Ya lero ya Zodiac Exclusive tikhale tikucheza ndi Dr. Joyce Banda amene anali mtsogoleri wa dziko lino. Takulandirani Your Excellency. Zikomo. 2020 takulandirani. Tathokoza kwambiri. Chaka cha 2024 chinali chotani kwa inu? Kwa ine chaka cha 2024 chinali chotsakanikirana. Zabwino ndi zowawa mmwemo. Zowawa zinabweretsa kuti ndigwire ntchito kwambiri makamaka kwa ine zowawa ndi mavuto amene anaona Malawi kunoko. Cyclone Freddy 5 times back to back, 4 or 5 times. Anthu anapezana ndi chipinjo choti nyumba kutengedwa ndi madzi, zakudya kukhala alibe. Tsopano ine zoterozo sizimatheka kuti zichitike mu dziko la kwathu ine osakhala involved. Ndiye kuti chaka chichi chinali cha busy koma sopanonso chaka chimenechi chimene ndinasankhidwa ku makomiti ambiri kunjako. Monga makomiti awiri amene anandikazikaso busy yoyambirira ndikuti ndina advisor mwezi wa 25 amene timachita advise President Aliyev wa ku Azerbaijan. Chifukwa ndi amene anachita host COP29. Ndiye anandisankha kukhala nawo pamene pacha ndiye munthu wokhala ngati wachikudangana ndipo ndekha. Ndiye kuti for me imene ndi challenge yokuti ndisachitise manyazi mtundu wanga. Ndiye ndimayendayendanso kwambiri pokapanga zimenezo. Koma chachiwiri ndinali so busy chifukwa ndinasankhidwa kukhala pana African champion for climate justice, loss and damage. Imene ndi yaitali khani imene yoyo ndiyo wawanso koma mwina tipeza mwayi kuti tikambirane. Koma chifukwa cha makomiti amene ndinasankhidwa ndinayenda kwambiri komanso muno Malawi ndinayenda kwambiri ndagwira ntchito. Nde 2024 ya ineyo. Nanga zowawa mwati inali ndikunena zowawa zimene naona anthu. Zowawa zimene naona anthu kuti mavuto anakaka kwambiri. Nyumba zawo zagwa, alibe pokhala, zakudya alibe, chumanso sichikuenda bwino. Ndiye kuti zinthu zingokwera, the suffering of the people, that's what I mean. Kuti inali chowawa. So kwa enafe observing that and trying to do something about it. Mine zikutero mkapena nitatere, kapena ntagawa tumba limozi la chimanga, kapena ntangotenga nawo kawa ndatumize ku school. Kuwawa kumena kuona anthu kuja iwe ukakhala involved ukuma kuwawaso. Ndiye mene mwafotokozera mukuti chinali chaka ndithu chotangwanika kwa inu. Mwina you are one of the former presidents amene mumaoneka kuti simukhala basi mumakhala nthawi zonse mukutakataka mudziko muno angakhale mayiko akunja. What motivates you? What motivates me kapena nene pachizungu kuti I've always known that I was destined to work, to do a lot of things. But ndikale kamene ndinapemphera kwa Mulungu kupempha nzeru. Mumaziwa kuti Mfumu Solomon anali ophunzira kwambiri amatero. Koma anagwada pansi kumpempha Mulungu nzeru. Nzeru zimene amapempha iye uja kwa Mulungu ndi wisdom. So for you to be a leader of anything, of an organization, kandi kuchalichi kandi kuti umafunika kuti sukulu unapanga, ma certificate uli nawo, koma nzeru zochokera kwa Mulungu. Zimene amazichira kuti wisdom. Ndingakhale mutasegula textbook iliyonse simuzazipeza mene mujamo wisdom imachokera kwa Yehova. Ndiye nditapanga zimene zicha. I think inali ndi zaka 30 pamene wina ndi amene anandisegula maso kuti moyo wako kuti ulongosoke zinthu zako zikhale organized. Chifukwa moyo wathu umene timakhala inu ndini ndiwo ufupi kwambiri. Ngakhala atakupasa Mulungu zaka 80 pa 80 po umangozizimukaso zata. Ine zanazana ndinali ndi zaka 40. Bambo nyumba muno a Chief Justice ndibweresera cake. This is a very important birthday for you. I'm going to celebrate 75 years in a month. I don't know what happened to the time. Taija imatamanga. Ndiye kuti moyo wako ulongosoke umafunika kukhale ndi mission statement. Kodi moyo wanga uno inunso ndikuziwa kuti ndikukuzani muli nayo kale. Koma alipo yena samalemba. Koma my advice would be for those that are young kulemba mission statement. Ndiye yanga nalemba ndili zaka 30. Ndiye ndinene koma ndinene pachizungu kuti mveke bwino. I made up my mind at that age that I will spend my life assisting women, girls and youth gain social and political empowerment through business and education. Ndiye kuti amene amasatira moyo wanga
amaona kuti ine chimene ndimapanga ine ndikuphunzitsa anthu school, phunzitsana school, training, university, kunja, Malawi muno. 2, kutakata. Azimayi tiyeni tipange business. Imene ija ndi mission statement yanga. Ndimaona kuti through business they can gain social and political empowerment. Ngakhale pakomo mayi osatakata opanda chicho samatoledwa kwambiri ndipo amazunzika kwambiri. Koma ukakhala kuti ukutakata ana ako samapita ku school, chipatala ukoza utamanga. Gaining social and political empowerment. Muzapeza kuti kumapeto kwake amene amayima ndale etu amene tinapita kwa ima uye mupi ndale timakhala kuti tinali nazo chifukwa kuyima chisankho simasewera ku Malawi palibe amene amapasidwa ne silver platter. You have to compete on equal ground. Ndazi bambaji ndiye kuti wewe ukhali nazo ndiye zimapezeka muzapeza kawiri munthu amene amasankhidwa kukhala MP maka nthawi yaini anali woti osa kuchokera ku business. Mumaziwa kuti ine 1990 ndinayambisa bungwe limene tinkalichula kuti National Association of Business Women. Ndiye tinkathandiza azimayi anzathu kukhala ndi business. Sindikunena business ache twamasewera. Tinazalemera zija zoopsa zija. Zoti timatha kufika pa garage kugula magali moto kachi. Azimayi timatha kuchoka pano kupita ku China, kuchoka pano kutenga ndani, osati ndalama za kuba. Koma kupanga business ndiye ndiponso mwayi wake. President nthawi ali ya President Muluzi amapereka mwayi kwambiri kwa anthu a business. Ndi azimayi tinapanga ndi business amphamvu. Koma zinazapezeka kuti azimayi 5 amene tinali mbungwe limene tinazathera kukakhala ma MP komanso kukakhala nduna ine mpaka nokafika State House. Ndiye mission statement yangayo ikugwirizana ndi zimenezo. Ndiye kuti ine mukandifunsa loti bwanji mumatakataka mumathamanga the mission, it's my mission. It's my mission statement. Ndiye ndikapitirira ndikhandi imene ndikuwuzani kuti it's my calling. Ambuye ndi amene anandiwuza kuti ntchito yako ndi kutakataka kwanu kupita kunja kugwira ntchito kuno ku Malawi anthu amaona ngati kuti kwambiri mwina mukuthandiza mayiko akunja mwina ndikumalangiza ma president ena apa tukamba pompano mumalangiza president ena ku COP29 kuti mwina dziko lino la Malawi sili kupindula kwambiri ndi ino ngati mtsogoleri wakale wa dziko ndi mmene mayiko ena akunja akupindulira chifukwa chani? Ndiye mundiyankha. Ndiye mundiuze mtsogoleri wakale amene amatakataka ngati nokha mwanena kuti umathamanga mumatakataka mmagwira ntchito izi ndi izi nokha nkuti ziko silipindula ndi kutakataka kwanu kwake kuti ukambazo kuti mwafotokoza kuti ndimapita kunja komanso ku Malawi kuno kugwirako ntchito zina ndi zina zachifundo ndi zina zachifundo. Koma you mentioned kumayambiriro kuti chaka cha 2014 kunali zinthu zambiri zimene Malawi amakumana nayo mavuto azachuma ndi zina zoti mukudziwa kuti ndamanga nyumba zingati ndamanga ma district angati nyumba za anthu amene anavutika ndi madzi. Do you know how many? I've built houses in 4 districts. And now I haven't stopped. I'm building still. Ine ndamanga kuli Mbuli tu mizi iwiri. Ndiye ndamanga kwa Mfumu na Zombe kupalombe muzi wa Tuntu. Ndiye ndamanga kuzomba mizi iwiri. Ndiye panopo ndikumanga kuti kujeni kumangochi. Ndamalizaso mizi iwiri anthu anga anapita ukachita handover maki. Mundiuze wina ndani president wakali wamanga nyumba zochuluka choncho. A president Muluzi ndi ine tinafunsira kuti tikhale ma goodwill ambassador. Tithandizire nkhani za kuyenda kwa madzi. Sikuti iwo mmene ndi anatisankha ife timamanga zofanana. Zimene tinachita mofanana ndi muzi uja uli kunkuludi uja amanga anthu 60 chakuti houses. Koma president Muluzi nawusa anathamanga ndikumanga nyumba kuti kwa Nkulambe ku Palombe. Ine Joyce Banda Foundation inamanga nyumba ku Mulimbuli kwa Nazombe kuzomba kumangochi pano tikumanga so kumangochi mpaka kuNkhatape. Ndi ma president angati amene mukwaziwa ino kugwira ntchito choncho muti mukandiuze kuti dziko langa sili kupindula ndi liti limene atulankani mutazandipase credit for what I've done because ine sindikuziwa amene wathamanga ndine ine ndikuthamangatu ndagawa chimanga kunsanje kulongwe kuzomba kuti ino simaona amalawi azanga kuti ine munomo ndimagwira ntchito sindimalikiriranso kuti ndikhale ku State House. Whether I'm in State House, whether I have a position or not, I work. Kuja ndimapita kuja ndiye kukapalanso sopano kuti ndikatola kumene kuja zimene ndimapasa anthu chimanga ndimagawacho nyumba ndimamangazo mukayangane voti iliyonse ya boma ngati namba ndatenga ndamaboma. Ine pamene amatisankha kukhala goodwill ambassador ntamaliza kale mizi iwiri kumanga ndekha nalengeza ku mtundu wa Malawi amene mmandikonda birthday yanga ikubwera pa 12 April
mundipase matumba cement tinakachita function ku stadium kuja kumusi kwake kuja anandipasa anthu cement malole ndinamanga mizi iwiri sikuti inamanga ndiboma ya ndi atatisankha ine ndi a president Muluzi kuti mukhale Magoodwill ambassador tinalandira makalata anatiuza kuti tibweranso tikuitanani kuti tikambirane budget yokuti ikuthandizireni kumanga nyumba za anthuzi ndiye ino mukafunse kumene kungati anatiitana moti nyumba zimene ndikukuzani mizifolo ndatamangayi anyamata anga ku Joyce Banda Foundation cement amatenga pa matola kusowa ndilole yoti anyamulire ndiye komatamanga ndiye kupatulapo ukusankhana ukhala Goodwill ambassador nthawi imene dziko lino linakumana ndi namondwe wa Fred mumakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino mwina ukambirana nkhani yokhuzana ndi mavuto ena ndi ena amene dziko lino lukumana nawo ndimakumana ndi president Muluzi amene nimagwira nawo ntchito ngati izi iwo so magwira zawo ine nimagwira zanga we meet and compare notes iwo akamakachita launch nyumba zawo ndimaperekeza ine ndikamakachita launch zanga amandiperekeza ndipo nyumbazi yamanga ndi Joyce Banda Foundation kuchokera ku ndalama zondipasa zanga ndiye ndinamva kuti mathamangaso inatolankhani kumati zili musona zipezeka bwanji musona timalize kaya apa ifasona yo ikubwera tikambirana nanga mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mumakumana nawo mwina ukambirana nawo zina ndi zina zimene Amalawi akumana nazo pakadali pano ayi tinakumana nthawi imeneyo posankhidwa za ucheni za Cyclone Fred koma pano sitikumana naye posachedwa pomba pa 14 February 2025 mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali mnyumba ya malamulo kukapereka mmene zinthu zilili mdziko muno pa Chingerezi umati State of the Nation Address SONA imene Amalawi kunja kwambiri analankhula kwambiri mwina pa zimene mtsogoleri wa dziko lino analankhula. I'm sure your excellency kuti you have been following these issues. Maybe what is your thoughts on the SONA? Nothing. The issue of SONA is a statement a president gives to the nation about policy, direction, imene boma ikuchokera kuti ikupita kuti. Zinthu zili bwanji tizikonza bwanji. Ndiye kuti ndi president ndi boma yache. Ine sindili mboma ya. Koma ine ngati mene mwachitira inu, we can react towards the SONA. Ine ndinakhapo president. Ndipo ine naperekapo SONA. Pamene ndi malowa ine kukhala president, dziko la Malawi lili apatiri. Kaya muna musana kule. Tili pamenepa. Anthu akugona filling station, alibe mafuta, chakudya palibe, magesi palibe. Komanso anthu atapita ku mademo kunsewu 21 ataomberedwa ndi mfuti ndi apolisi. Mukumbukira? Ndiye kuti ndinalowa muzivomera tunangasoma mundifusacha. Tili limodzi ndiye kuti ndinalowa povuta pacha. Maganizo anga ndionera kuti ndiye tienda bwanji. Ndiye ine ndi style yanga a president Chakwera ndi style yawo koma a president ali dziko lino lili apa kumasana lowe lili apa. Ine nalowa lili apa. Ndiye kuti maganizo ako munthu ngati sogolerizi sopano tiende bwanji kupita chitsogolo. Ndiye pali zambiri zimene napanga ine kuti tichoke pa mavuto pacha. Ndiye SONA ya ine inalionena kuti Amalawi anzanga imananeni tili pakuti zikuti chonchi zimeenda peza ine. Koma kuti zilongosoke ndiitana anthu inclusive dialogue at Kopola Lodge 3 days. Mafumu, professional, ifandale tinatsekerana kumeneko. My wish was at the end of that to draw an economic recovery plan. Economic recovery plan inatenga 5 sectors. Nanga sindi mayanga nakuti ndi 2 years to go. Ndiye 2 years iyi ndizaonese kuti pamene ndinakhala 2 years ndinapanga izi ndizi. Ndiye tinasankha ulimi, tinasankha migodi, tinasankha magesi, pamusa magesi, tinasankha misewu, infrastructure, ndiye tinasankha kukopa alendo. Ndiye ndinalonjeza Amalawi kuti 5 izizi tikamaza tuluka muzakhala muli ndi ma project atatu omalizika. Mmenemu ena ngati magesi amizi anaposa 23 centers electrified. Ndiye ine SONA yanga ndiye kuti iyenda choncho. Tapeza zili chonchi koma kuti tipeze chakudya
tatere koma kuti sopano tichite produce more titere so maganizo mukandifunsa kuti what is your attitude about this SONA is different from mmene ndamvera. This SONA was the president was taking stock of his achievements. I was giving my statement in 2013 of the policies and the plans and the solutions to our problems going forward. So that is the difference. Moti mene mwafotokozera mukuti kusiyana kwake muchichewa mwina Malawi amve bwinobwino mwati nkokuti a president afotokoza kuti boma lawo lachita zotani muzaka 4 zapitazi ndi easy ine inaliyotija kuti Amalawi anzanga ntchito ija ndi mwandipasa sikuti so naziwa kuti ndikhala pano president koma tawalandira ngozi ndiye ndakhala president chifukwa president athu anatisiya. Mmene ndabwera mukuziwa kuti tinalipo vuta, mafuta tinalibe, magesi tinalibe, chakudya panalibe, mankhwala panalibe. Ndiye kuti zimenezi kupita chitsogolo kuti zitheke tipange solve takonza izi ndizi. Ndaitana mafumu ndantika kumane kunkopola lodge. Kumene kuja tikakhale chipinda chomata. Kumene kuja tikapangane program yo fatika ngoti tiye kumango thamanga zikhala zachisawawa. SONA imene mtsogoleri wa dziko lino anapereka ku mtundu wa Malawi anthu ena mafotokoza kuti malingana ndi malamulo mtsogoleri wa dziko ameneka kufotokoza izi munakamba inuzi kuti mukambe zimene mwachita for the past year and the policies amene mwakhazikitsa ngati boma kupita chitsogolo. Koma SONA iyi ikuoneka kuti ndi yachilendo ikukamba zitukuko zokha zimene zachitika zaka 4 zapitazo. Do you think that this was a campaign SONA? Sinayione. So no, sinatsatire. So I wasn't even in the country. So I have no opinion on that. Or I was just telling you my understanding of a SONA. So I would have expected chiyembekezo yanga chikanaka yuti a president azikuuza nikuti mjana bwerera mjanati nzapanga izi ndiye ndapanga. Koma kupita chitsogolo kwa salako ndimwakuti ndiye SONA imene akanapereka iwo ndiye mmene mukunenera inu inali chonchodi. Whether it was correct or not, zimene zinachulidwa menemo, that's another issue. Koma ndikunena imene ninapereka ine 2013 ndiye kuti ndikunena zimene tachite. Ya 2012 ndikunena zimene tachite kupita chitsogolo ndiye kuti kumapeto kwake anthu aja amatenga no stock kuti uyu sanati kodi ndiye wachita. Sanati ayika magesi ndiye wayika. Sanati apanga misewu ndiye wapanga. Chuma cha dziko lino mukuona kuti chikuyenda bwanji wa excellency? Sizi kuyenda pali mavuto. So pano anthu akhala akufuna kuti tizinama. Ukati usaname ndiye kumakutukwana. Ine ndilolere banja nditukwana anthu. Sizi kuyenda chifukwa chakuti nanga sitonse tikuona. Chibadwire chathu nanga kwa chainamba yafika paka $5,000 imozi sizinachitikepo. Zinthu zinamba zakwera katatu pasiku sizinachitikepo. Ine mene ndinkalowa shuga atakwera paka lipa 1,000 nasitsa paka na shuga uja natsika zimatekaso. Ndipo apatiripa tikoza uchokapo. Ndinanena kwina kwake kuti it's not even rocket science zikoza uteka izizi. Ndiye mukandifunsa kuti chuma chikuyenda bwanji. Chuma chivuto limene lalikulu limene limachitika paziko kuti pafike pokaka chonchi anthu azidandaula azivutika including you and I. Ndilonena kuti ndalama zakunja ziyenera kubwera zambiri. We must find ways as a nation to get forex. Chuma chakunja chija chikabwera chimabwera munjira zingapo koma china ndiye kuti nokha mukulima mukuchita produce mukuchita export ndalama zikubwera. Ndiye chimabwera china chokugawirani anthu makobiti. Ndiye ndingonena kuti ine kapena ndinachita mwayi kuti pamene ndinalowa ndinatakataka kupeza zimenezo zobwera zopasidwa ndi anthu komanso zathu zopanga fodya uranium ndi zina zimene tingatuluse kunja kubweretsa ndalama. 1. Number 2, chimene chikuchitisa kuti tikhale pa mavuto ngati awawa ndi chakuti ndalama zija zikabwera ine ndikuona ngati zikubwera zochepa because we could produce more. Ine ndimachita export sabola. Pakali panopo order imene ndimakhala nayo ngakhale chaka chatha inali 80 containers.
koma tinatumiza 10. Why? Sabola uja sakulimidwa okwanira. Sabola ndiye crop imodzi yosavuta kulipira, yosavuta. Koma anthu aja kulima, koma anthu aja kulipira kulima. For some reason, sindikuziwa ineyo maganizo anga ndikuganiza kuti support yochokera kuboma ngati extension services to identify it as a crop imene ingalemerese anthu. Chifukwa 1 kilo timapereka 7,000. Mundiuze crop ina imene muno Malawi timagula 7,000. Koma even with that price, osaoneka be sabola uja ukwanira. Ndiye kuti ndalama zija zikapita sabola uja kapita kuja ndiye kuti kukubwera forex. Ndiye forex si kubwera yokwanira ma export athu ndi ochepa. Ma export aja sikuti ndi ochepa kuti tili ndi soka sizingateke. Hayi nditu. That's why I'm saying it's not rocket science. Just increase our exports, forex will come. Number 1. Number 2, ndi zoti gawira anthu. Zoti gawira anthu zichepa chifukwa chakuti mayiko akunja adula kuti ayiso pano sitizigawaso ndalama ifeyo zipanga nnoka. Koma ziko ili President Bingu wa Mutharika, may his soul rest in peace, ananena kuti Malawi is not poor, it is the people that are poor. And indeed, chifukwa ife akuti the route we have pasipa kuno kulirongwe kukasiya are the highest deposits in the world. Why should we be poor? Ifeyo anthu ena maneno kuti Blantyre half of it is sitting on iron ore. Ifeyo ndi rubies, ifeyo ndi gold. Siku lina Dr. Kalinde kafa anabwera ndili ku nyumbako. I think it's a year and a half ago. Packet ya gold. Akwasitenga kuti ali kumusiku kumachenga konkuno. Ndakubweresera kuti mukaonesa president what we have. Ndinabwera nazo. So all I'm trying to say is that if we were able to export more, we would get more forex. Number 2, vuto la chiwiri ndilonena kuti sopano zija ndalama zija zikapezeka kuzidya kwache sizimafunika kuti zizidi bwangati masuku ya. You must control expenditure, get more and control expenditure, then ndiye zima balansana bwino hapa. Koma kungoti zikabwera nazoni. There's no austerity measures so kuti anthu nkuziona kuti apopo ndiye kuti apo zikusevedwa ndalama apopo. Mene ninapanga ine nangonena kuti minister yese basi mabenzi wonse bwezana. Ndiye wonse anabweza mabenzi. Kale tuti makaife ni magari moto awiri. Ya mwamba ni Mercedes Benz. Ya mwamba ni Mercedes Benz. Ndi nanguti tonse tibweze magari moto. Ndipo ine nadula salary yanga 30% kuti achose azipeleka kumakoha. Every Malawian kuguziwa maka officials abo makuzo kuti mene tafikira apa mene zavutira apa tichite sacrifice yoti achite encourages Malawi kuti awosa akuchita chani akuchita control ndiye kuti ndalamazi zikusungika. Number 3, inflation yatu ikukwera out of control, nayo kwacha ikuchita depreciate out of control. Koma chachikulu kwambiri when in a country like this chakudya pakomo self sufficiency ndimene imapangisa kuti chuma chicha chioneke kuti inflation ikusinda. Koma anthu ambiri agona ninjala pano. People don't have food. There is no way you are going to get 100,000 tumbala chimangaliri 110,000. Some imene yonde ineyo ikundivuta kumvesesa. It's not balancing out. It is for that reason because people now have no money, have no food. Ndiye inuyo mulindi chimanga chogulisa. Ndiye ine sindi kugula because I can't buy. Ndiye kuti inuyo se mukagula sopo kwa ujali ndi hoka. Ndiye kuti ujali ndi hoka sakagula ujeni. You see what I'm saying? So there's no money is not circulating because money is not there, it's not enough. There are no austerity measures and there is not enough forex coming into the country. Dalama za kunja sizikula zokwanira. Kuti tiyambe kunena economics yeni ndiye timazunguza Malawi. Malawi saa kutimva tifoti kunena chizungu cha mabuku. Koma kumanena mene ndikunenera pamo ndiye kuti Malawi akumva vuto lakula kwambiri. Thumba la fetereza lili 110. Pamene saa kutira fetereza pakumo palibe chakudya. Pamene pakumo palibe chakudya chuma chikusaka chuma chikusika. Chifukwa anthu akungochita concentrate on survival. Your Excellency, zimene mwakamba apazi, I can assure you kuti ndakhala ndikucheza ndithu ndi nduna za boma ngati pomwepa mwakhala inupa kufotokoza kwake kumakhala
Ine nduna. Ai, inu sinduna inu ndi munthu wankulu kwambiri. Your Excellency, inu simungakhale nduna yayi. Koma ndikukhala pampando kumwemba. Munakhala kale. Pano pasiringamakambeza nduna kuti inu ndi nduna. Inu azimaye tizitukulana toka. Tizitukulana. Pamene mwakhala apa ndikungoyerekezera kuti pampando ngati omweyo ndakhala ndikucheza ndi nduna zosiyana-siyana. Mwina zimene mwakambazi si zinthu zachilendo kuti forex mdziko muno tikuyeneka tizipanga export zambiri kuti tizipeza ndalama zakunja ndi zina zotero. Ndikuchita. So ndimafuna ndifunse kuti zikuvuta pati. Anthu ali ndi nzeru zimenezi, mfundo zimenezi kuti fotokozera ife Malawi, koma zimene zikuchitika pa ground ndi zosiyana, zikuvuta pati. Kuchita. Kunena ndi kuchita zimasiyana. Sinu mwati kuti iwe sukugwira ntchito Malawi kungogwira kunja, koma ndakuonesani nyumba, ndakuwuzani zimene ndapanga. Mwayankasa fo mwaziwa kuti ndikuchita. Mukamachita umakhala umboni wako kuti ukuyesesa ukupanga, anthu akuona zintchito zicha. Ndiye amene mmakamba nawo amene ayenera kuti thandiza ife kuti zinthu zisindi akuchita kapena mangokuyankhulisa ninu kapena akuchita. Inuyo mumakhala, do you ever get satisfied ngati inende am not kuti kodi ma measures ochitira kuti apapa tichimike chumachi tichikwire zikuchitika? Akutiwuzatu kuti kuli ma mega farm, kuchitika ma mega farm kunjako. Sinuyo nomwe nuno paucheni pa program pano pomwe pamanena kuti ma mega farm ang'ono. Inu munayiona mega farm ya ing'ono. What is that? We need to understand what we are trying to do. Ma mega farm wali kutiko. Ma mega farm achitidwa institute kumene. This is a program and this is the manifesto ya Saulos Chilima. May his soul rest in peace. Mwina akanakhala ni ali moyo akanatuuza what he meant by mega farm. Timamva twayite mwakamba zimenezo kuti nkhani ya ma mega farms ndi ya Saulos Chilima. Can you please confirm to us kuti munali komweko? Mwini wake ndi ndani? Yeah, zamwini wake zilibe kanthu. Saulos contributed that towards the manifesto. Ine ndikakamba za rural development mukakumbukira. Pamene tili mu Tosa Alliance, a president amayankhula za high five. Saulos amayankhula za kuti akatatu za mega farms. And so it is him talking in ndimayankhula za chitukuko cha kumuzi. Ndiye inuyo mukhoza kuchita nokha chachi kuti chitukuko cha muzi ndapanga sinapanga. Mujatayambira kuyankhula mwina mwaziwa. Ndiye mega farms mene iya nkalongosolera kwa enafe ndiza kuti iya the idea ngati mwe kulili ku South Africa uja kuti kumakhala ndu mafamu ati huge farms. Ndiye kuti akulima chakudya chakatiti. Ndiye kuti chakudya chechi kusefukira flooding the market. Ndiye kuti chaka chino mugula chimanga 10 kwacha, chaka chamaso chizaka 10 kwacha, china chonse chizaka 10 kwacha. For production ikutani ili stable, ili constant, chikubwera chokwanira. Kodi niwe mungandithandize kundiuza kuti amene mmakana kumakukambirani kuti amene mukutiwa kuti zikuchitika kuti green belt, what happened to green belt? Where is green belt? For green belt ikanakhala ikuchita produce zakudya zokwanira muno Malawi. Ndiye kuti ife amene tikulima mmizimu tibwezi kungochita ngati kuonjezera. Munthu uja akuziwa kuti chipanga changa chitakolola chikati chisakwani ndipita pa Admark ndikagula. Kodi Admark ilipo? So ine ndikudabwa kuti inunso mudabwa. It is kuyankhula ndikwina kuchita ndikwina. Ndiye panopo vuto limene lili. Ife tikudabwa nawo. Iyo inuso mukunena kuti ndikamayankhula ndikudabwa kuti amandiuza kuti telekomandanga bwanji sisi kuchitika. That's what I mean. Kuti mukudabwa pamenepo ndiye kuti mukudabwa bwanji. Chifukwa ife tikuziwa kuti kuno kunayenera kukhala green belt. And we are one country mitili ameti ndi Mozambique. Ifeyo. Ndimapereka masiku ano chisanzo kwambiri cha mfumu akwathu a senior chief Maleme. Pamene President Bingu wa Mutharika anali moyo, munthu uja paja anali waziri wambiri. Ndiye ananena kuti tikamakumba maboho ena madzi sakutuluka chifukwa level yatani yatsika kwambiri. Chifukwa tachita maboho ambiri muziko muno. Kofunika tipange madamu ambiri. Ndiye madamu aja wani anthu azizathirira mbewu koma madzi aja amachita sip through kumasika. Ndiye level ija isamba utani kukwera muzaonanso madzi ayamba kutuluka. Ndiye madamu amene aja kwathu kudomasi anapanga soda mulimozi zimenero. Madamu ena kumene anachita sindikuziwa ifo ena sana samali koma kwatuko linasamalika. Mukamaza dusa pa domasi paja muzapeza nthawi zambiri patima kaja chiwisi. Mankhani yake ndimene. Ndiye iwo aja mfumu akwathu aja anapita si chamvula ya
itatha mvula. That's why ndimachita recommend 2 crops a year. Anakafeza minda ija kumene kuchako yoti anthu akolola kuchita haya ndikumaka pala mazi mudamu muja ndikumathirira. He harvested 400 bags. Mina ankati mundithandize kagali moto ndikatute chimanga changa ine ndingati box bote 4 trucks. Last week analimizi akundiyimbira telefoni ndikugawa ufa uja nawo anthu amene alibe kalikosi ndangogayisa kuti ndi apaseko chawo chicha. When we are all empowered, we shall share and we shall have food. Koma tili ndikuthekera kuti tikhoza kulima mwakamba nkhani ya mega farms imene ndikukhulupirira zokuti ndimene yagwiranso economy yathu kuti pamene tikulima zambiri tikutumiza kunja zambiri forex kubwera chuma chikuyenda ndimene mwafotokozeramo. Saulos Chilima malemu Saulos Chilima mzimu wawo use mumtendere ndamene anabweretsa idea imene ankakufotokozerani muli kutonseko. Should we say that this government has failed to implement the vision that Dr. Saulos Chilima had? No, we are not at that point yet where we can judge the failure on that one. Chifukwa chaka chimene ayamba kuyankhula za mega farms ndi chatachi. Chimanga chache chimene ali manthu ndi ichi chili mundaki. For us to know whether mega farms has worked or not. Chaka chatha anthu anapindulaso. Ana mega farms amachitika ndithu chaka chathachi. Inamene ndaona kuti 2024-2025. Inamene ndaona kuti anthu ambiri 2024-2025 ndi ichi chili mundaki. Yeah, about to 2023-2024. Yeah, 2023-2024. That I didn't follow. Chimene ndikusatira ine ndi ichichi. Because anthu ambiri apanga alima under that program. Now we shall be able to judge when they harvest. Did they use the inputs wisely? Did they waste them? Were they targeted kwa anthu oti alimadi, or were they given on political basis? Was there any nepotism involved? Was it real? Ngezi zaoneka sono akazakolola anthu. Koma chaka chimene ndaona kuti ine boma ya ikapo ntima kwambiri ndikumane ndipamene kuseka pa kuti wina nkati tapanga ma mega farm ang'ono ambiri. I don't know how a mega farm can be ing'ono. So but anthu ambiri ine ndikuona ngati alima chaka chino tiona chaka chino for problem yaikulu ija nkhani ndi manena ya chuma ichi ndiye kuti because when people don't produce enough then the country has no food. Kwa ino your excellency tikamakamba za mega farm ndiye kuti kweneka ikhale ma hectares angati kuyambira ma hectares angati kumapita mmwambamo. Ine ndimaganiza kuti 50 and above. 50 and above. 50 hectares. 50 hectares chimanga chokachoka and above. Ndiye taona amene analima naona anduna amalimidwa akuyendera munda wa Buchiri ndiye naona akuyenderanso munda kaya wandani imaoneka kuti anthu alima chakuti chimanga chambiri. Yeah. Tibwere pa nkhani ya ma austerity measures munakamba mfundo zitatu inaso inabwera ya ma austerity measures kuti discipline kuti kodi ndalama zimene tikupezasi tikuzigwiritsa ntchito bwanji. For the past 5 years mutaukambapo zotani kumbali ya kugwiritsa ntchito ndalama zimene tikupeza zochepa moyenereka kukhala discipline pa kugwiritsa ntchito ndalama za boma? Inetu sindikuziwa zimene zikupangika mkatimo. I may not know, but what I can talk about chimene ndimaonera ndi travel. Fasiku lina ndinafika pa Ethiopia. Ine sindimayenda upanda akumene anditana kuja kunditumizira tikiti. Ndiye amanditumizira tikiti. Ndiye ndimapita. Usually ulendo wanga ndimazela ku Addis Ababa. Ndinapeza mu lounge a president kuno alengeza kuti anthu asayendesa. Koma ndinapeza mu lounge mumutazaza mpaka natipasa mabasi awiri. Popita kokwera ndege kucha. Ndiye kuti kuyenda kumeneko kumachitisa so wastage. Munadzadza ndi ndani mmene mu? Malawi. I'm talking about Malawi. Akula boma. Malawians. Musanditengereni kuti pano tizikamba za masewera za michedo ya. Mama I'm talking about Malawi. We should be accurate tidziwe kuti Malawi. Chifukwa alipa Malawi ena kuti mwina akungopita ya Malawi chabe sakugwirizana ndi aboma sakugwira ntchito mboma. Ogwira ntchito mboma. Ogwira ntchito mboma. Ndiye kuti ndalama ndizaboma. I will tell you an experience mene yandiopya ine kwambiri. Ine ndinapita ku ulendo kuchipatala ku South Africa. Ndiye kuti kumene kuja andipase munthu asilikaliwo ama ndipasa munthu ondiperekeza. That's my entitlement ngati security.
Ndiye kenaka anangoti ina kuti sindipita tati bwanji chifukwa ine sizimandikuza ngati ndimakhandiri ndi matikiti anga ndikuyenda zanga. Ndiye ananena kuti akuti tikiti sanaipezi. Out of interest nanguti ndiye ndikugulira ineyo. Tafunsani anyamata ku tikiti ndi bwanji $1,500. Ndiye kuti $1,500 ndi 4 million kwacha. Even at 2,000 to a dollar. Inali $1,500. Ndiye kuti 4 million kwacha. Tafunsani ukoko estimate imene amati amugulire tikiti imene alepera kugula tikiti ya 4 million aliyayi. Tikiti yake tu inali ya 23 million. Mpaka ninafunsa official wanga kupita. Mukandifunsire kuti tikiti ya 23 million yopita ku South Africa. Yapita ka ulendo kaka. Ine ndagula yomwe ulendo umenewu 4 million. 23 million. Are you listening? Are you hearing me? Kuti that kind of wastage that you cannot explain. Ndinapempha kuti ndithandizeni mundizongosolere how you came about this number. Paka lero sinalandire yankho. 23 million. 23 million. Tikiti kupita ndikubwerera. Kupita I think ndimapita mazera salary one and come back. 23 million. Ineyo kugula fana napita naye nagula ineyo tikiti. Pa 4 million inakuwa na bidii. Yes. So how do you explain that? So when I'm saying that austerity measures, ndiya kuti ngakhale ukakhala president anzako ena sakhoza kuita let down. Chifukwa kumeneku ndikulichita let down ziko. Ndikumuchita let down president wakupasa nichito. Chifukwa pamenepo ndiye kuti wina wache amafuna kutola po kanthu. Moti zinthu mdziko zimatha kumachitika moteremu ngati mtsogoleri wa dziko osadziwa. Ndiyo zambiri. And you know kumene kuja ndikumandatu ku state house. Ndikumanda umene kuje? Ku prison kwina kwache kumanda kwina kwake. Because once you are inside there, if it is not your member of the family, then the only person that can see you is your staff. So if your staff ngadali ngogodi kuti akufuna iwewe uzingodalira osati wina koma iyeyo aziko kunamiza. Iwe sopana akakunamiza kuteroko nditu ndiye mutango ndipasa jeni nikoza ungothamanga kupanga kweji ndiye inu ndango dada akhoza kumakunamiza iweyo ndikumakhala kuti in the end iweyo ndikumaoneka upepera chifukwa sumaziwa akhoza kumaba mwakatiti iwe usaziwa. That is why every government in Malawi yapezeka kuti it's mad with the corruption. Each government uyambira education corruption ya entire president Munusi, ndikuzalowa president Bingwa Mutharika, ndikuzalowa Joyce Pan, ndikuzalowa president Peter Mutharika, ndikuzafika lero. You will never know how much of that person knows. For kunja kundezi kutakata kuthamanga anthu akupanga zimezicha. At the end of the day, you don't know. What matters, as I've always said, is what this president does when they discover kuti anthu mandipanga chipongwe ichi. Ndiye ukakhala kuti ulibe you want to take a risk umamanga. Ndiye amakuchita kuti ndiye mukandimanga ndikuchula kuti nakupasani ni kuti undichule. Because if you didn't give me, there's nowhere I am going. I will not even go to any police or any police. Koma iwe ndikumanga. Because it happens that they kungo kutsekera mene muja iwe ndikumapanga zimene akufuna. Every government that has come and gone. That's why kamuzu kungo kugwira sikuti samabata mene. Koma mati akangogwira munthu uja 13 years. Inalibeso kuti kukakhala kukhoti kuja kumachita milandu mpaka na 1 month 2 years. Ukangoti unaba 100,000 13 years. That's why anthu sankatenga kawiri ukatenga ndiye kuti upita akumanga. Talking about nkhani ya corruption, Your Excellency, mdziko muno mmene mwakhala mukuonera komanso inu munayamba kalekale ndale mmene tachezera muja munakhala MP, munakhala nduna, munakhala vice president mpaka ndikufika ndithu pokhala mtsogoleri wa dziko kwa zaka ziwiri. Have you ever seen that courageous president omathana ndi katangale mmene mwafotokozera kumapetopeto? Mwaiwala kuti ndinamanga anthu 72. You forgotten? Ndinamanga anthu 72 zinatha bwanji. Sometimes my leaders akuza kuchita hesitate
kuti mwina aziko bananga ine sindimaziwa amatenga nanga ine ntani chifukwa when you do tackle corruption it's not easy. You're fighting very powerful people and they have a lot of money and they can smear that back onto you. So people then don't know kuti anatenga this anatenga. So what I did myself, after doing that, I made sure that I put together an international team of lawyers to clear my name. From Interpol to everybody, to everywhere else. Why? Because it's necessary. Kuti ifeyo masogoleri, osaopa, tackle it. Kwa manga. Chifua, ndikunenera izi, chifua pali ina 230 billion. Mkuikumbukira, inachitidwa so forensic audit. Pali mafailo 16. Ofufuza antu aja kudikira uti apite kukoti. Amangidwe. Ango enda, ifena fetima azimu. Wango yangana. That is the problem. Koma ineyo, pambali ya ineyo, yanga inali 39 billion kwacha. Poko. And it doesn't matter. At the end of the day, you must do what you are convinced. Sinanga pama peto pa zonse ngati Malawi timadalira ino. Ngati mtsogoleri wa dziko. Kuti ino ndamene muti tetezere chuma chathu. Muti thandizire kuti zinthu ziyende bwino. So ngati anthu akuba nde kuti ino ngati mtsogoleri. Sinde kuti you are sleeping on duty. Anthu akuyenda ni njomba anthu akuba mu boma lanu lomwe. Koma munthu mmodzi sangapange zonse. Ineyo kuti ineyo tana ndichita tipi ndi wina. Ama kuchita tipi ndi wina ukakhala ndi mwayi. Ndiyaka kuchita tipi ndinanena ine ku Ekama conference ku Mangochi pa 7 September 2013. I have been elected kuti anthu akuba ndalama. I have put a team together to make sure that it doesn't continue. Mukaipeza speech imene. Ndiye 1 week later, 2 weeks later ndipamene anthu anjana yamba kumangidwa. Ndipo ndi ina amene nanoti me ikhale kashiketi. Chifukwa second gate ya ku Capitol Hill. Chifukwa zinkaenda mabuti kodi amazinyamulatu. Zinkaenda mabuti ndiye sama tsegula pa gate pacha. Ndiye nati mtsegule every gate, every car that passes there. And arrest 72 people were arrested. So people can make an effort. It's not easy. Chifukwa anthu aja nauso ndiye amakhala atayima nawo majeke kuti iwe sunga timange. Ndiponso ukantimanga ndikuchula iwe. Unayankhula nawo adjustment ayi. Umaziwa ayi nanga wachuliranje. Koma iweyo ungonena kuti chichitike. Thank God I'm married to a fine lawyer, one of the finest this country has produced. Ndiye amene anandiuza kuti if you want to arrest them, go ahead. And if they threaten you kuti tikuchula iweyo wauza kuti mundichule. Because if you didn't do it, you shall never go to jail. Moti simuona ndalama zokubwera ena matiya itina kupasani your excellency ndalama zimezo and you. Ndiye zimene amanenazo kuti ndikuchula nena kuti ndinakupasani. Sanga kupasa. And I want you to know, and I think I must say this. Muzizi wa kuti nduna sizimasaina cheke. Chifukwa izina mazitukwana so nduna kuti zikuba ndalama mboma. Ayenera kuti andi njira zache zimene akubera. Koma office ya boma imalandira ndalama jamati ORT. Zochekera kwa number 1 zoyendesera ntchito ya office mucha. Zimene zija zimachokera pa PS director kukhala pa kugwirizana program zathu za mwezi uno ndizi. Ndikufuna mufufuze ngati minister aliyense anasaina po cheki. Let alone president samaziwa ndiku. Komanso nkhale minister samaziwa. Ndiponso akakhala wina woti akufuna akhale noze kuti nanga ministry siyanga. Ndiye samaziwa ndalama mezi kubwerera mezi kuyendera. Amakumana naso. Anthu kumalawi kuno upanga ni connect your excellency makamaka boma lanu ndi kuti kunali katangale wankulu kwambiri. Limene linalibe kunalibe katangale ndiliti mulichule. Komano kuti Cashgate anatuluka mboma lanu mene mwafotokozera pa kuti Cashgate anapitirira mboma ndine. Enanso amaganiza kunjako kuti mwina 2014 mwina zinavuta kuti mupambane mpando wa mtsogoleri. Chifukwa cha nkhani ya Cashgate. Tibwerere kumeneko. Nkhani ya Cashgate mwachita bwino kufunsa ndi funso la bwino. Sindalongosola kale. Kuti ine ndazalowa mboma a president Bingu wa Mutharika atalowa kale. Atakhala zaka zitatu. Kumene kuja kumabedwa ndalama. Ndipo president Bingu wa Mutharika anamangapo anthu ena chifukwa serikali wina anapezeka ndi 400 million kwa account kwake. Pamene akuchoka president Bingu wa Mutharika ine sindikuziwa kalikosi kuti zinthu zicha zikupitirira ndipo zakulano. Kotero kuti pamene ndi panopo ndili ndikalata imene governor wa Reserve Bank analemba kwa president February 2012
ndisanalowo president kuti a president ndachita discover kuti anthu akuba ndalama, and the president commented, I'll do something about it. Fast forward a few weeks later, he passed away. Now ndakuuzani apapa, but you've closed up. You don't want to have that thinking kuti ndiye panthawi imeneyo there's a forensic audit ya 230 billion. That 230 billion is not during my time. It is before me. It is time in a year President Bingu Mutharika. It in the forensic audit. It in the report yake. It in the 16 files ready for prosecution. You Malawians have deliberately looked the other way. You don't want to persist. You don't want to force that report to come out. Kuti antu amena jamangidwe. Forensic audit. President wokuti muna muna ino. Ama itana British Tantizen where sanantu apange bekatire apange forensic audit in my government during my time. Ukuziwa kuti umama. Ine na itana akubekatire abwere. Pangani forensic audit. Ndikufuna ndiziwe amene masokoneza ndalamazi. Ndiye atabwera anthu aja anazapanga forensic audit. Ndikumene supanote inu akuchula andu 72 aja anamangidwa after the Bekatire report. Ndiye inuyo mupite mukayangane Bekatire. It's a public document, is online. Ine sana ndichulemu. Ndiye inu mukundichula. Ine sana ndichulemu. That is why ndimakuuzani paja kuti ma president ena machita hesitate. Kuti ndiduse muchamu. Because you're trying to do the right thing. You want to take risks. You want to arrest thieves. You want to make sure that government money is not stolen. Pambuyo paka kunena ndiwa ameni. Koma ineyo ndi pamene ndimakuuzani paja kuti I am married to a fine lawyer. Nandiuza kuti ngati suna tenge. Manga anthu. Nkani inabwera pamene timakamba za chuma mdziko muno kuti kodi chikuyenda bwanji. Tofuna tibwerere mbuyo pang'ono kuti nthawi imene munkalowa mboma 2012 kunali mavuto ambiri mdziko muno azachuma, kusowa kwa ndalama zakunja komanso fuel, anthu amakhala ndithu pa line kufuna mafuta, amagona konko ena kuti akufuna athire mafuta agalimoto. Inu munathana nazo bwanji within a year kupezeka kuti zinthu mdziko zasintha, mafuta akupezeka komanso forex ikupezeka? Ndiye ndiyambire paja tinali paja kuthesa katangale. Kuthesa kai katangale. Kuchita make sure that nobody is stealing. Number one. Number two, mafuta, you must be decisive. Inu mukhoza kukhala ndi banja lanu ndi ananu chakudya palibe. Ndiye koma mukufuna chogula chokha. Koma wina abweresa chakudya kuti ine chakudya chimenecho inu musalandire yayi. Inuyo ngati munthu amene muli responsible for your family mwina kuti bwana choni, is that okay? Is it okay? It's not poisonous. My family will be okay. Bweresa apase nantu. Chimene ninapanga ine chonena kuti amene aliyesanga ndipase mafuta abwerese. Mafuta anandipasati. Komanso nanena kuti kusowa kwa forex ndikumene kumachitisa kusowa mafuta. Chifukwa mafuta atu amasowa si mafuta, imasowa ndi forex. Ndiye ngati ziko lilibe ndalama silingagule mafuta. Ifa mafuta atu olo pano kuti kozogula pa Mozambique. Koma ngati palibe ndalama forex simugula mafuta aja. So pano ine napeza njira mwasanga zopezera mafuta opasidwa. Ivi ni mafuta opitira kumaliro president wanga, President Bingu Mutharika. So amango kupasa anandigawira. Yes, anandipasa. Yes, anandipasa president woku Zambia, President Sata. Ndiamene anandipasa mafuta opitira kumaliro. Anandipasa 5,000 liters. Koma kuyambira pamene ndinafunafuna anzanga so pano kuti bweresani mafuta. Bweresani mafuta. Tikupasani leta, tikupasani panopo, ndipasani mafuta. Ena mangu jita donate, ena amatigulisa, ena amatikongoza. Tinapeza njira zambirimbiri zobweresera mafuta so that this country has mafuta. Yeah. It is so mafuta plus forex. Mankhwala ndi forex. Fertilizer ndi forex. Magesi chakudya ndi forex. Ziko kuti liendelee na kandi forex. Number one. Number two, chuma chija kuti chizifika pamene paja chizisika mpaka na ziko lino kukwera by 3.5% in 2011-2012. Ichifanya kuti boma imakana kuchita devalue the kwacha. Kutsisa mphamvu za kwacha. Chifukwa sikuti kutsisa mphamvu za kwacha ndikoipa ya. Vuto limabwera sopano what you do kuti kutsisa kwacha kutsika kwa kwacha kucha. Kusapweteke anthu asambe kuwawa. Ndiye ine ntamva kuti akuti vuto lilipotsisa kwacha. Ndinanyamuka kupita ku America kuona ndi
Christine Lagarde amene anali head wa IMF ndipo tu anabwera sukulu paja macheza naye nditapita kumene kuja iye anangondiuza kuti tisanakambe zambiri kusisa kwacha ngati ufuna kuti ife tikuthandize kwacha itsike by 40%. ndiye ndimamva ena amandinena mwachipongwe mona kuti kuipa kwacha kwa Joyce kunkonda kumvera Joyce banda kunkonda kumvera zazungu ya iyi chifukwa nthawi manager de mu malankhula yo excellence mukabwera mangoti azungu akuti mpaka nati mati mukabwera timangoti your excellence ayambapo azungu akuti mumvera kwambiri zazo ndipo musazanenenso zimenezi azungu amamvera ine ndimamvera za azungu amamvera za ine mwamba nanga ndikhala bwanja advisor wa azungu pamene sakumva zitu zonena za ine inetu musamangondona chonchi kunja kwa imata so sikuti azungu akuti iyo kuti ndiye kuti ine ndakukhala mutu mwanga mopanda kanthu iya. It's a discussion we must enter into. This country was in a mess because there was no money. I mean, we were refusing to devalue the kwacha before I came. Azungu akuti, that's IMF. Ndiye nena kunena mwaonena kuti amalawi anzanga amve. Ndikamati IMF ayamba kuti ano akuti chani. Koma azungu kumene napita kucha akuti tisise ndalama zimphamvu ndi 47%. Ndiye ine ntabwera kuno kuchita devalue ndi 47%. 100 days tinakweza tinapanga nsalu yokondwerera kuti chuma chatembenuka. It is not the devaluation of the kwacha, it is what you do alongside the devaluation that matters. Ndiye ine kumene kucha atandiuza kuti chita devalue nauza kuti ndiye mundipase ndalama kuti tikamaka panga rebuild the economy anthu akwathu asakamve kupweteka. Chifukwa kupweteka tikumva panoku ndi ma devaluation ndikuna. Ndiye ine anandipasa $50 million a World Bank. Kubwera kuno ndikumapanga maganyo amizi acha ndikumalima kasewu ndipo ndikangoti pakati alambulani pano ndi apo kuti angochita feel that worked for it ndikumapasa makobiri amene acha akukagula chimanga. Anthu odana ndi ine amapita kumaka auza kuti mwamuona ogwesa kwacha a president akala makana kugwesa kwacha mwamuona muvutika ali atiuza kuti zili ngati mwana watentha thupi. Ndiye dokota akuti Timbai Jackson iwe kuziwa kuti mwana wanga ngati chembere amva kupweteka koma mutu mwako kuziwa kuti akabaidwa azizira thupi achira. Ndi zimene ndikufuna malawi anzanga muime nani. You know the leadership, it is what you do. In my case is two things. Number one, the attributes of a good leader. Joyce Banda of Malawi said that the attributes of a good leader is the ability to assemble a good team and to know that they can know better than you. Ndiye ine ndinasonkanisa team yema expert timakuma na every fortnight State House ali Malawi muno anthu ake amene ananditandiza. Number two, kuphunzira kuyankhula nawo amalawi ndi anthu ozindikira ngakhala amene sanapange school ukalongosolera zimene ndakulongosana za Jackson izo mera mapita anthu aja mwamuona wagwesa kwa chali ayo atiuza kuti ngati Jackson mwana achira. Ndipo tinaona aduta Malawi anamva kuwawa mashopu mapezeka kuti ufa mulibe chimanga pansika palibe mafuta ophikira kusowa sugar amene akusowa pa nthawi imene yonse tinaona kusowa kwambiri. Koma ndini is not in 100 days. Why? Because we devalued and then we brought in money 50 million kwacha into the system to make sure kuti anthu abale anga asavutike. Komanso pamene tikupanga zimene zicha anthu akubweresa ma dollars akulowa aid forex aid exports zikutuluka Malawi muno mmene timazazindikira chuma chija chakuchatheka chakonzeka. Mungandikite challenge ine by 2013 this country the economy grew by 6.2%. Ndiye mundiuze who else has grown this economy by 6% since I left 2014. Mundiuze. As we speak kumalawi kunoko for the past 4 years takhala we have been living on hand to mouth nkhani ya fuel kuti fuel akungobwera mdziko muno akangofika basi akhati masiku tochepa we have run out of fuel. Mukuona kuti zikuvuta bati. Inetu pajanina manga mpaka na Nkhokwe kunzuzu mukuziwe tili ndi ma reservoir what they can hold fuel for 75 days. Zitunzi so zilipo ndikuyamba kumanga zimenezo because my belief was that down the road it is a kind of fuel okwanira. Homu kundifunsa sofunso loti ndalia nkaka pena
6 times in this conversation. It is Forex. No, I mean now for the leaders, my leaders are many tili now paka dali panopa. Chikuvuta but my ideas osewa ndekuti chikuvuta ndi Forex bas. Chikuvuta ndi Forex. Find ways of bringing a lot of Forex should we into say the country. That they have failed to set up a very good team, like you said? You No. had a very good team. Imene makumana nayo Yanga ya ine. Yanga ya ine. Mutane nazo within a short period of time. Inali Charles Chuka. Yanga ya ine. Inali Professor Kaira nali ku Chansa College. Timu ya ine inali Maxwell Nkwezalamba amene anali minister wanga wa finance. Timu ya ine inali tikati ujeni Alan Chirima anali ku Ekama. Timu ya ine inali Professor Matthews Chikaunda. Every fortnight timakumana. Ndiye amene aja ndi ma economist. Ndiye amene amanduza kuti apa titere. Iweyo ukakhala leader amene aja inena kuti wamvere. You can be a leader and you can be a doctor. Wachipatala. Sungaziwe zonse zachuma. Ufunaso anthu achimacha. You can be a leader and you can be a social scientist. Uyangana za chitukuko cha anthu cha mizi ngati ine. Uyenera anthu amene aja uyankhule nawo kuti uzindikire choyenera kuchita ndipo uyenera kumamva. That's what I mean. Koma zonse apa nomundifunsa mafunso awa 10 times. Bwanji zikuvuta ndi Forex mai. Forex kuti ibwere muziko ndiyo pasidwa. Ndiyo bweresa toka through exports kuti Forex ibwere. Mu conversation yathu magamba poso nkhani zina kuti anzanu kunja ukuthandizani kuti you were also connected. Internationally you were connected. Munakhalapo nduna yoona za maubale a dziko lino ndi mayiko akunja. Ubale wathu pakadali pano dziko la Malawi ndi mayiko akunja mukuona bwanji? Ubale wathu wa panopo ndi mayiko akunja unali wesi ndi umene naupeza ine. Pamene malemu President Bingu wa Mutharika mzimu wonse mutendere unalili pamene amachoka ine ndikubwera. Unali wesi paja si ubale wathu ndi Britain unali utata. Ma ambassador atitabwezerana. Panopo si unafike pamenepo. Ubale wathu ndi mayiko akunja ineyo I don't know koma I don't see kuti uli wesi. Yeah. The issue is not ubale ndi anthu akunja ya. The issue is Forex comes from so many different ways. It's not another ambassador who will give you money for your country. It is what you sell outside that brings money into the country. So pano ife panthawi manager tikuchita so to export uranium wambiri. So pano ndikuti rutile amene tinayukasiya are the highest deposits in the world. Tindi gold, tindi rubies, tindi zina zonse, tindi bauxite, tindi coal. How much of that is coming into the country? How much money? I don't know. But that is another way imene ingabwerese ndalama. Two, imene ingabwerese sindiwenda kuuza simple things like sabola, like our agriculture can bring in Forex here. Kodika muzu amachita export minerals ngati. It was Ford basi ndikumabweresa ndalama zokwanira zakunja. Your Excellency Tibumire Gayi Mangono. Iyi ndi Zodiac Exclusive ndipo program yathu ya lero tikucheza ndi Dr. Joyce Banda amene anali mtsogoleri wakale wa dziko lino la Malawi. Takhala